Ma bi xêr. Ma bi xêr. Wes a? Namê to çik o? Muharrem. Muharrem. No bijekê to yo Muharrem? He. Namê çik o, namê na bijek? Hı? Namê na bijekê to çik o? Bilmiyorum. Namê na bijek çik o? Namê na pa? Namê to Muharrem o, namê ney çik o? Bilmiyorum, bizimki de. No yê to nîyo? To ra has keno? No to ra has keno? Ala lew pane. Lew nana pa to a? Hı? Hı? Tik lew pane. To ra has keno? Hı? Hene. Sona mektev? He. Sona çondine? Sona çondine, sona jüye? Hı. Üye? He. Ya? Eke bîya pîl bena çi? Hı? Ti ke bîya pîl bena çi? Bena doktor, bena savcı, bena hakim, çi bena çi? Çi wazena? Polis. Bena polis. Nîya bê leyê mi. Vano ke ez ke bîne pîl, ez ti ma ra çi wazena? Ti çi wazena ti? He? Ti çi wazena? Ti ma ra çi wazena? Çi? He? Vano ez ke bî pîl, ez bon polis. Muharrem hem vano, hene ma? Hem vano, hen. Nika ma Muharrem de qesey kerd, ez lew nêrenî, nêrek xatir biwajî, to ra xatir biwajî, ora dime tika di teney ra ma pînê, some leyê dîne. Ma ve xêr. Namê to çik o? He? Namê to çik o way? He? Çik o namê to? Namê to çik o? He? Medîne wa? Vace namê mi Medîne wa. Bê na het. Ti bê na het. Bê leyê mi. Bê biko, biko, biko. Uy. Haqo. Medîna. Se kena? Rind a? Alî Baran vatêne Medîna mi, Medîna mi, ax Medîna mi, dayê Medîna mi. Medîna na rindekên koyta to ra ama? He? He. Tenê tirkî ti na de qesey bikerîme. Medîne, bu güzellik sana nereden geldi böyle? Güzelsin sen. He. Okula gidecek misin? He. Okula gittiğinde, okuduğunda ne olacaksın? He? Defter lazım. Ney? Defter. Defter mi olacaksın? Ney? Doktor. He. Nasıl doktor? Beyaz önlüklü. He. Sen niye öyle ağzınla oynuyorsun? He? Anneni babanı çok seviyor musun? He. Ne kadar çok? O kadar. Ne kadar? Bir daha göster, ne kadar?